Góðan daginn. Velkomin á þennan sameiginlega fund KPMG og Dokkunar sem að við köllum stýringi ólgusjó og í þessu erum við að reyna svona ná aðeins utanum hver eru helstu atriðin í stjórnun fyrirtækja þegar að kemur að svona erfiðum tímum eins og við erum öll að fara í gegnum núna. Hérna á fundunum eru ekki áhorfendur en nema bara á netinu en með mér hér til að svona spjalla með þessi mál eru nokkur góðir kollegar og gestir. Ég heiti Svanbjörn Thoroddsen, ráðgjafasviði KPMG. Soffía Eydís Björgvinsdóttir, partner á skattasviði KPMG, á KPMG lögmönnum. Steinþór Pálsson, ráðgjafasviði KPMG. Og síðan erum við Bergabba Benediktsson sem ekki er ráðgjafi KPMG, er rithöfundur. Og kemur með svona vonandi aðeins aðra sýn heldur við ráðgjafarnir. Breikkar aðeins sín en ekki síst ef við reynum að horfa til framtíðar hvernig verður lífið eftir COVID. En ef við kíkjum aðeins á dagskrána, ef við setja þá mynd upp, þá er efni fundarins þetta. Við ætlum fyrst og ég mun fara gegnum það, aðeins að svona fjalla viðbrögð fyrirtækja við krísu eins og nú uppi og hversu mikilvægt það að fara þá strax í stóru málin og hver þau eru. Og tökum nokkra mínútur í það. Því næst ætlum við síðan að fara yfir í það að horfa eins á aðgerðir stjórnvalda og reyna átt okkur á því svona hvernig fyrirtæki geta sem best nýtt sér þær. Reyna að koma svolítið inn á praktísku málin í því þegar við höfum auðvitað séð að þetta jú allt nýtt en sumir eru með að átta sig á skilurðunum, hvað þarf við að fylla til þess að geta nýtt sér þessar aðgerðir og svo framvegis, en þarna það sem snýr að fyrirtæki fyrst og fremst hlutastörfin, frestun skattgreiðsla og síðan brúalánin. Þegar við höfum svona farið í gegnum þetta og Soffía Eydís mun svona fara svolítið yfir þessar aðgerðir stjórnvalda með okkur og praktísku hliðarnar á því. Að því búnu ætlum við síðan þá að reyna að horfa aðeins til framtíðar. Það eru þetta mikilvægt að þótt við séum öll að berjast við þá stöðu sem uppi er og bregðast við nýjum upplýsingum sem uppkoma á hverjum degi og laga reksturinn af því. Þá er líka mikilvægt að geta aðeins staldra við og reynt að horfa til framtíðar, horfa á það hvað blasir við eftir COVID, hvað blasir við þegar að veiran og afleiðingar hennar hafa vonandi liðið hjá eftir ekki svo langan tíma. Og átt okkur á því er þá að blasa við okkur kannski aðeins breytt samfélagsmynd frá því sem var fyrir. Er viðskiptaumhverfi, viðskiptalífið breytt, eru neysluvenjur breyttar og svo framvegis og ágæta átta sig aðeins á því og ekki síst með tilliti til þess, getur það kannski haft einhver áhrif á ákvarðanir sem við erum að taka núna. Og þar munu Steinþór Pálsson og Bergur Ebbi svona hjálpa okkur aðeins að reyna að horfa til framtíðar og tengja það við ákvarðanir sem við erum að reyna að taka í dag. En ef við vindum okkur svona bara þá áfram og í efnið og kíkjum það eins á svona næstu síðu, þá er staðan svona sem blasir við fyrirtækjum víðast hvar ansi grimm. Fyrirtæki sem ekki eru kannski að framlega closet papír og fá smá uppgang í tekjum núna, heldur eru bara að glíma við stöðuna, eru meira mun öll að horfa verulegan samdrátt í tekjum. Fleiri og fleiri fyrirtæki hreinlega þurfa að loka allri starfsemi og fara úr eðlum rekstri niður í núlltekjur á tiltölu skömmum tíma. Þannig að það er verulegu tekjusamdráttur sem að flestir ef ekki allir standa frammi fyrir. Við erum líka að tala og sjá allstar rof í aðfangakeðjum, það er erfitt að koma frá sér vörur, það er erfitt að fá vörur, það er erfitt að reiða sá vöruverði til eftir einhver tíma. Við erum að sjá verksmiður lokum allan heim og óvissu það hvernig hægt er að tryggja svona viðvarandi framboð á vörum til framtíðar. Þannig að aðfangakeðjurnar eru allar skrýtnar og óvaraðanar. Og síðan þetta blasir við að það eru takmarkanir á ferðum og samskiptum, það er samkomubönn, það eru nálgunabönn, það eru útgöngubönn víðum heim, 100 milljóna heimsbúa við það í dag og nú síðast þegar að Bretar tilkynna útgöngubönn í öllu Bretlandi, þetta er hans í svona grimmar aðgerðir og þetta auðvitað allt hægir á viðskiptum allstaðar, ekki bara í þeim löndum sem að útgöngubönn eru, þetta er öllum sem eiga samskipti við aðra aðlana. Þetta breytir og hægir á öllum hlutum og
svona, umhverfið allt annað. Og við þessar aðstæður þá eru þetta afar erfitt fyrir öll fyrirtæki að gera áreiðanlegar áætlanir og jafnvel ómögulegt. Og það þýðir samt ekki það að ekki sé hægt einhvern veginn að ná utan um stöðuna. Og það algjört lykilatriði að ná tökum á stöðunni þó að staðan sé þannig að erfitt sé að gera áreiðanlegar áætlanir. Þannig að, og þá vil ég að svona tala það, hversu mikilvægt er að fara strax í stórum málum. Þannig að leið og fyrirtæki hafa svona hugað að öryggi starfsfólks og tryggt að fyrirmælum stjórnvalda sé fylgt í öllu. Þá þarf að huga rekstrinum og þá þarf að fara fyrst og næst í það að ná tökum á fjárstrými. Og það er algjört lykilatriði. Gamli frasinn Cassis King hefur líklega aldrei átt betur við heldur við þessar aðstæður sem nú eru uppi. Það þarf að ná tökum á fjárstreyminu og það þarf að skilja fjárþörf fyrirtæki sem nú og inn í næstu vikur og mánuði og ekki síst svona hvernig veltu fjármunni þróast í því þar sem hvernig byrðir og viðskiptakröfur að þróast. Þannig að þá þarf auðvitað að skilja stöðu og áhættu gagnvart birgjum og viðskiptavinum. Við þurfum að skilja hvað er að gerast hjá birgjunum, munu þeir geta útvað þær vöru sem að er að útvað okkur fram að þessu. Mun staða þeirra breytast, munu þurfa að grípa til annar ráðstafana. Munu birgjarnir geta hjálpað okkur með því að lengja greiðslufresti. Svo þurfum líka að skilja áhættunni á viðskiptavinunum, munu þeir halda áfram eiga viðskipti, munu þeir breyta sínum viðskiptum, munu þeir geta borgað, munu þeir óska eftir lengri greiðslufrestum og svo framvegis. Þannig við þurfum að skilja það hvernig þessir þættir koma inn í fjárstreymið og stilla upp svona áætlunum um fjárstreymið. Og þegar við erum að tala um það í því umhverfi sem erfitt er að gera áætlunum vegna óvissunar, þá er fyrst og næst máli það að stilla upp mismunandi sviðsmyndum. Það er að stilla upp sviðsmyndum miðað við tekjur tap eða tekjur fall mismunandi mikið og eins hversu langan tíma það varir. Gera nokkrar sviðsmyndir í því og sjá hvernig fjárstreymið þróast ef ekkert er að gert og svo með aðgerð. Þegar að svona er aðeins búið að ná utan um þetta, þá þarf auðvitað að fara líka og strax í að reyna að stýra kostnaði. Og því fyrir sem náum að beisla og stýra kostnaði þeim mun auðveldar verður að komast í gegnum svona stöðu. Og þegar við erum að horfa á kostnaðmyndina, þá eru þetta mjög mikilvægt að geta horft til þess og nýtt þar aðgerði stjórnvalda sem hafa komið það fram, þannig þurfum að skilja hvernig getum við nýtt okkur þær. Og aftur hafa verið að koma líka fram aðgerði núna bara síðast í gærkvöldi tilkynntu bankarnir með samkomulagi að þeir muni bjóða fyrirtækjum greiðslufrest í alltaf 6 mánuði ef þau uppfylla ákveðin skilyrði, þannig að við þurfum að átta okkur að því getum við nýtt okkur slíka fresti og allt kemur þetta niður á kostnaði og stýra útgjöldunum. Og aftur er þetta þá allt saman spurningum að verja fjárstreymið, verja kassið og sjá hvernig það þróast. Reynum að ná utan um slíkar áætlanir til skammstíma og kannski einhverja 2, 3, 4 mánuði og horfa á sviðsmyndir í þeim efnum. Síðasti punkturinn í þessum svona fjórum sem ég vildi sérstaklega ekki áherslu á varandi stórumálin eru síðan að ná að halda öllum hagsmunum aðilum upplýstum. Það er að segja við þurfum að upplýsa þá aðila sem að haga því að fyrirtæki gangi áfram að reksturinn sé varin. Þetta geta verið þetta eigendur, starfsmenn, birgjar, viðskiptavinir og ekki síst lánardrottnar. Og þarna skiptir öllu að við séum að halda aðilum upplýstum sem að segja frá því sem við vitum og líka því sem við vitum ekki. Við þurfum að leggja fyrir þá sviðsmyndirnar og þannig byggjum upp traust og öryggi í samskiptum. Og það reyndar er ágætt svona í þessu umhverfi okkar að horfa aðeins bara á dæmin í kringum okkur. Ef við horfum á til dæmis viðbragðsteymi heilbrigðisyfirvalda, við horfum á landlækni, sóttvallalækni og fulltrúa almannavarna ríkislögreglustjóra. Þetta þríeyki sem komið hefur fram og svona leitt þjóðina svolítið í gegnum viðbrögðin og hugsunina. Þau hafa komið fram þegar verið mjög duglegi í því að halda samskiptum, er á hverjum degi að segja frá. Þau segja frá því sem þau vita, þau segja líka frá því sem þau vita ekki og við treystum því þá
að við munum fá þær upplýsingar þegar það liggja fyrir. Og með því að vera svona opin og heiðarleg í öllum þessum samskiptum og deila með okkur upplýsingunum, þá hafa þau náð að byggja upp traust og trúverleika hjá allir þjóðinni, sem gera það verkum að þjóðin fer eftir tilmælunum, er ekki að efast nema einstaka, kannski einstaka einstaklingar, en þjóðin í heild sinni fylgir þessu í einu og öllu með traust og trúverleika. Þetta er auðvitað það sama bara í fyrirtækjarekstri. Við þurfum að halda aðilunum sem við erum að vinna með upplýstum og segja frá því sem við vitum, segja líka frá því sem við vitum ekki, og við munum reyna að komast að niðurstöðu þegar við vitum meira, og þannig náum við að stýra svona samskiptunum og umhverfinu í kringum okkur. Þannig að ef ég svona súmar upp stóru málin sem þarf að fara strax í fyrirtækjarekstri til að ná utanum stöðuna þó að óvissan sé svona mikil, þá er það þetta, náum á tökum á fjárstreyminu, cashflow áætlanir eru málið, og inn í það þurfum við að skilja þróun veltufjármuna, við þurfum að skilja hver er áhættin í birgjunum, hver er áhættin í viðskiptavinunum og taka þeim í myndina. Við þurfum að stýra kostnaði og sjá hvað hægt er að gera varandi kostnað og útgjöld með því að nýta okkur úrræði stjórnvalda, með því að nýta okkur greiðslufresti hjá fjármálafyrirtækjum og eftir atvikum önnur mál, og þannig að geta stillt upp sviðsmyndum sem eru trúverðuga miðað við mismunandi þróun mála, geta lagt þar fyrir þá lánardrottnana eða aðra hagsmunaaðila til að halda þeim upplýstum, og þannig er líklegast að við komumst í gegnum málið. Og þó að úrræði séu almenn, þá verður þetta erfiðast fyrir þá sem þurfa ekki bara að sækja greiðslufresti, heldur sækja nýja fjármuni til fjármálafyrirtækja. Það er að segja að eitt er að fá greiðslufresti, annað er að fá nýjan pening. Og þegar þörfin er slík, þá er þeimun mikilvægur að geta lagt trúverðugar stöður fyrir lánardrottnana og geta sagt hvernig líklegt er að staðan þróist, og þannig eru meiri líkur á því að við byggjum við traust og trúverleika til að vera fleytt í gegnum þennan tíma. Þannig þetta er svona það sem ég held að hafa í upphafi svona almennt um stórum málin sem þarf að fara í rekstrinum, en næst langaði okkur aðeins að fara í að skilja betur þessar aðgerðir stjórnvalda. Og við höfum þetta er allt nýtt, og við höfum heyrt að sumir eru upp með að ná svona utanum það, get ég nýtt þetta og hvaða skilir þarf að uppfylla. Til dæmis séð að sumir horfa á skilir sem að koma fram sem snúa að skattfrestunum og veltaði fyrir sér þar ég uppfylla einhver slík skilir til að eiga rétt á hluta starfa leiðinni. Og þetta er svona staðan að, Sofía, þú kannski hjálpar okkur aðeins að svona fara í gegnum þessar aðgerðir stjórnvalda og hvernig fyrirtækin er að nálgast þær. Þarna, stjórnvöld hafa náttúrulega nú þegar gripið til ákveðna aðgerða sem hefur samþykktar. Það er að segja gjalddagi núna í miðað mars síðastliðin, hún var farið að skipta honum í tvennt, fresta helmingum til 15. apríl. Það var svona fyrsta sem hefur gert. Síðan á föstudaginn síðasta þá voru samþykkt lögin um atvinnuleysisbætur vegna minnkað starfshlutfall, sem er svo hluta starfaleið svokölluð, og svo launasóttkví. Það er svo nokkuð ljóst að markmiðið með þessu, með hlutastarfaleiðin, er að vernda ráðningarsambandið. Þannig að það er svona það sem að horti til þegar að vera svona svara þessum spurningu sem hann á vakna. Til dæmis hvort að þetta og hitt, hvernig það hafi áhrif og hvort þetta eigi við mig og hvernig þetta svona líti allt saman út. Það sem við gerðum hérna hjá KPMG, við settum upp svona reiknivél til svona að fljótlegan hátt var hægt að sjá svona fyrir hvernig veit hvernig það virkaði, og hún er inn aðgengilegin á breytunni, breyta.is. En við stilltum líka upp svona stóru Excel-skjali, reiknilíkani. Þannig að hægt er að reikna áhrifin á fyrirtækin í heild. Og við höfum verið að senda þetta út og við höfum verið að fá fullt af einmitt spurningum. Það er alveg nokkuð ljóst að það er ekki búið að svara öllum svo spurningum nú þegar. Við heyrðum það í gær að Vinnumálastofnun er nú að reyna að vinna þetta mjög hratt og vera svona rafrætt umsókn og fórum aðgengilegt að vefnu þeirra, og þeir eru þetta mjög komin með mjög fín og svona spurt og svara síðu. Þetta er kannski svona
ég held að þetta sé nú kannski ekki eins flókið og mönnum kannski finnst þetta að vera. Það þannig að ég held að sé svolítið svona stuttur þráðurinn í okkur öllum. Við erum svolítið fljótt og móð og missum svolítið móðum fljótt ef við fáum ekki svörin strax. Það eitt sem að ég einmitt vil kannski vera gjatigla á að og Vinnumálastofnun hefur látið það koma skýrt fram að það enginn að missa af ykkur þó við ná ekki að sækja þessa hlutastarfaleið í dag eða morgun. Menn hafa alveg smá tíma. Hún gildi frá með 15. mars og þá næstu tvo mánin eða út maí. Og það hafa komið skilaboð það er allir líklegast að framlengja þessu ef að þörf krefur. Það spurningar sem hafa vaknast nú náttúrulega kannski fyrirtæki eru að velta fyrir sér dugar þessi leið okkur í dag eða þurfum við kannski að segja bara upp og það kannski svo ákvörðun sem kannski svolítið erfitt að taka og menn að horfast augu við en þurfa í rauninni kannski að taka þessa ákvörðun margir hverjir eru að velta fyrir sér hvað ef ég fer í þessa leið og en svo sé ég hún ekki nóg og þarf að segja fólki upp þannig að það þannig svona spurningar sem það koma En ein spurning sem að líka fengið svolítið er bara by the way, spurningar, ég glemt að geta þessu upphafi en það er hægt að senda okkur spurningar og það eru upplýsingar á skjánum hjá þeim sem eru að horfa hvernig að það koma þeim upplýsingum á framfæri og við reynum að svara þeim á eftir en ég ætla að koma þú með þessu spurningu sem að við höfum fengið víða sumir sem eru að spyrja því það er aðeins ruglingslegt þegar að vera að fara í gegnum lögin og þau skýlir því sem eru fyrir því að fá frestun á skattgreiðslum Það voru margir sem spyrja, þar ég að uppfylla einhver skilyrði til að geta nýtt mér hlutastarfaleiðina. Já, það þetta að vísa í rauninni frumvarpið sem kom fram helgina og varðandi þar sem er leggja til þar. Sko, þessi sömu skilyrði er ekki að finna í þessum lögum sem var samþykkt fyrir helgi. Það enda talað að það sé ákveðin þá samdráttur. Vinnumálastofnun getur kallað eftir skýringum frá vinnuveitenda. Þú veist hver staðan sé og af hverju þurfa að sækja þetta. Það svona það eina sem ég sé. Í lögum þessu stöldur. Þannig að fyrirtæki þó við getum ekki lagt á borðið í dag hversu mikill samdráttur er, svo skýta það ekki máli þau getum öll sótt hlutastarra leiðina og þau eru raunarlega bara ná samkomulegi við sitt starfsfólk það. Það sem er kannski ágætt að hafa í huga, það er annars vegar það að tilgangun að vernda ráðningarsambandi og í öðru lagi að það á ekki að vera eitthvað vinnuframlag á móti. Ríki ekki að fara að greiða fyrir eitthvað vinnu. Þannig að það þarf vera raunverulega minkun á starfshlutallaræða og eins og til þeim lögin í dag, þá til dæmis taka þau ekki til aðila sem eru í starfshlutall í dag undir 45%. Þetta þarf að vera minkun á minnstakostum 20% hlutfall og vera í 25% starfi, þannig að þá minnumarkið 45%. Þannig að það spurningin hvernig þetta til dæmis hjálpar til dæmis að mörgum aðal í ferðaþjónustunum sem eru með fólk í hlutastörum kannski 30-40% hlutastörum það ekki að hjálpa þeim þessi síðan það kannski síðan ef fyrir mig frá næstu glæru að þá þar koma þessar tillögu sem að ríkisstjórnin kynnti þarna á fundinum í Hörpunni á laugardaginn og frum að það var lagt fram í kjölfarið á þinginu Það er ennþá í þinglegri meðferð, það er til dæmis voru sendar út beinir umsagnir í gær og það er dagurinn í dag til að senda inn athugasemdir til þingsins. Þar er nú margt sem að kannski er ekkert sérstaklega skýrt ennþá, þetta er mjög óljóst, en það geti ég ímyndað mér að það er svona verið að fylgjast með þessum aðgerðum að hálfu ESA, hvað ríki að gera. Það sem að kannski vekur athygli að þarna erum að ræða aftur svona frestun á greiðslu í staðgreiðslu og tryggingagjaldi. Mátt fresta þremur gjaldum út þetta ár. Þar eru bara mjög ströng skilyrði og þar þarf að vera að minnstakosti þriðjum samdráttur og þessi rekstrarörðuleikar og eiginfjárskilyrði. Eins og maður sér þetta í fljóti bragði þá til dæmis tekur þetta úrræði ekki til fyrirtæki sem að hafa átt í rekstrarörðuleikum og erum neikvætt eigið fyrir til dæmis. Þetta tekur ekki til fyrirtæki sem að í rauninni geta ekki sýnt fram á þessa rekstrarörðuleika á þessu ári. Ef þau ná svona að
bjarga sér fyrir hótt. Þetta ekki kannski þá gert til þess að auðvelda lausafjárstöðu hjá fyrirtækjum sem eru kannski í góðu lagi en eru í lausafjárerfiðleikum og myndu kannski vilja að bæta úr því. Þannig að það svona, þessi skilir eru mjög sérstök. Sérstaklega ef maður til dæmis tekur hringin á löndunum í kringum okkur. Þá einmitt tók eftir því að nefnir til fróðlegs að Þjóðverjar eru mjög svipað úrræði. En þeir taka þar sérstaklega fram að jú, það þarf að vera rekstrarörðuleikar vegna tímabundins samdráttar en að það eru fyrirmæli til yfirvalda, skattyfirvalda að það þýði ekkert að vera með eitthvað óströng skilyrði því það sé erfitt fyrir fyrirtækin að sýna fram á jafnvel í krónum hversu mikill samdráttur er. Þannig að það eru svona tilmæli til yfirvalda með að vera svona aðeins ekki óströng, heldur bara að veita þetta úr þetta. Það munur á því og þessu sem þessu. Já, við sjáum við okkur kannski bara refsingar ef þú sækir eitthvað og átti ekki skilið. Já, ef þú sækir þetta og heldur þú sett í þeirra stöðu og þú munur þurfa þess að halda, síðan kemur ljós að það var ekki svo, að þá þarf þetta að borga tilbaka með álægjum. En þetta á bara við svo þessi ítrekað, þetta á bara við stöðun eins og hann er núna í frumvarpinu og snýða. Og þetta á eingöngu skattfrestun á staðgjörslunum og tryggingagjaldinu. Þannig eru síðan líka hugmyndir um að fella niður þessar fyrirframgreiðslur á tekjuskatti í atvinnurekstri. Og mörg önnur úrræði sem myndir þarna talin upp á glærinu, þar sem ekki var að lesa það allt upp. En þarna kannski svona ýmislegt sem getur hjálpað fyrirtækjum. Einmitt, ekki spurning. Nú síðan bara aftur að því það er nýtt að bankarnir tilkynntu með samkomulagi í gær að þeir munu bjóða fyrirtæki sem eru í tímabundnum erfileikum eða horfa á tímabundin tekju samdrátt frestun á greiðslum á sínum lánum í alltaf 6 mánuði og það er vissulega líka mjög mikilvægt innlegg í þessa stöðu alltaf saman. En hafandi farið yfir svona fyrst hvað aðgera þarf að hvernig þátt að nálgast krísunni í rekstrinum og svo þess að aðgeri stjórnvalda og núna bankana. Þá langar okkur aðeins svona að horfa meira inn í framtíðina. Það er mikilvægt eins og ég sagði upphafi að við getum við þessar aðstæður aðeins svona að lyfta okkur upp úr daglega baráttunni líka og horft til framtíðar og ekki síst reyna átt okkur á því er það sem er að gerast í þessum miklu breytingum ekki bara hér á landi heldur allan heim. Að breyta samfélagsmyndin okkar, breyta viðskipta umhverfinu, breyta neytenda hegðun og svo frammeis með einhverjum varanlegum hætti og verður lífið fyrir og eftir COVID ekki það sama. Og það er svona að væri fróðlega, en Steinþór, þú kannski byrjar aðeins? Já, sko aðgerðir stjórnvalda eru margt góðar og svo bætist þetta við samkomulag sem bankar, fjármálafyrirtæki og lífeyrissjóður kynntu í gær. Þetta hjálpar allt til, en þetta leysir ekki alla vanda og stjórnendur þurfa náttúrulega að taka svolítið og vera úrræði góðir, taka boltan, vera úrræði góðir, biðla til annara, koma með lausnir, þróa lausnir. Við reiknum öll með því að verði efnahagslægð, spurningin er kannski svolítið svo hvernig verður hún. Og þegar menn hafa verið að horfa á efnahagsþróun í kjölfar og samhliða stórum vírusum hérna áður fyrr, þá hefur þetta oft einkennist af svona vafflaga, ef við getum orðað þannig, þróun. Dettur niður, viðspyrna og upp aftur. Og menn hafa nú, vegna þess hversu víttak þetta og alvarlegt þetta er núna, menn hafa áhyggjur af því að þetta getur orðið meira ulaga þróun, það taki lengri tíma og sér í lagi fyrir hagkerfi sem eru skuldsett, talningum það sem er mikið af eldra fólki, þá verður höggi meira vegna heilsufarsmála. Og svo er jafnvel talað þetta getur orðið ellaga þróun. Það segja að það efnahagskerfið dettur niður og komið kannski ekki alveg strax upp. Sko. Og sama má segja að getur verið hjá fyrirtækjum, skuldsett fyrirtæki,
og sem bregða seint og illa við þau munum væntanlega hverfa. En þeir sem eru tilbúnir og duglega eru við að lesa óraðagóðir og lesa úr og koma tilbaka að þeir eru alla möguleika á fara kannski í gegnum svona vafflaga þróun. En hvað með samfélagsmyndina? Hún alla vafflaga þróun eða hvað segir þú, Bergur? Sko, það náttúrulega mjög erfitt að spá fyrir framtíðina alltaf, þessi sérstaklega núna. En til þess að reyna að gera sér eitthvað í hugalund, hvernig þetta getur litið út, þá svona, til þess að sjá hvort það sé hugsanlega einhver upptaktur að því sem að gerast núna, sjá eitthvað í okkar samfélagsgerð sem að kannski útskýrir þessi viðbrögð sem að verða núna, þá finnst mér áhugavert að byrja að skoða það að hérna, fyrir kannski einhverjum áratugum síðan, jafnvel bara áratug síðan, þá gátu mörg fyrirtæki gert áætlanir til kannski 5 ára, gerðu business strategy til 5 ára, mjög mismunandi náttúrulega eftir í hvað bransa þau voru, en að því þetta ykkar hérna bransi sko að fyrirtækja ráðgjöf og hjálpa fyrirtækjum með áætlanagerð þá vitið því að þetta tímabil er alltaf að styttast og í sumum geirum er þetta kannski komin í 3 ára eða jafnvel styttra og þegar þú ert farin að spá okkar lengra fram í tíman þá áttu komin út í einhverju sviðsmyndagerð eins og við töluðum um áðan við erum semst alltaf að íta meira og meira á refresh takkan bara almennt að bíða það alltaf svona meira og meira óvissa og erfitt að gera áætlanir til meira heldur en 3 ára það sem gerir síðan núna út af einhverju sem ófyrir séð en samt náttúrulega ekkit algjörlega óheyrt náttúrulega það hafa verið global vírusar áður í heiminum og þetta eitthvað sem við getum skoðað og þekkt úr sögubókunum og ættum alveg að geta sett inn í global hagkerfi sem við sjáum í dag og það alveg til sviðsmyndur og fleira fyrir þetta en nú erum við að horfa upp á það að það bara ítt á refresh-takkan á nokkra mínútna fresti og ekki hægt að gera eiginlega neinar áætlanir og við erum komin út í sviðsmyndagerðir sem ætti þó að vera það sem við köllum sko í þessum fræðum svona foresight greiningar eða svona framtíðagreiningar þar sem við getur ekki vita hvað gerist við erum byrjað að horfa á þannig bara í kannski mánuð fram í tíman eða 2 mánuði fram í tíman og þegar maður komin út í svoleiðis hugsanir þá náttúrulega það maður að fara að hugsa bara viðst, að við þurfum að gera eitthvað rosalega heimspekilegt þetta þá sér maður það að maður er að lesa bara einhverja greinar í Forbes eða Financial Times núna þetta bara byrjar á einhverjum heimspeki pælingum alltaf núna það verið að skoða hver eru gildi okkar samfélags út af því að þegar að kemur svo rosalega mikið álag á hagkerfið og heilbrigðiskerfið og þessi kerfi okkar þá fyrir að reyna á bara hvernig forgangsröðum við okkar gildum og það jákvæða sem var svona komið með einhverja jákvæða punkta inn í þetta er það enn sem komið núna erum við ekki komin í stærsta kúfin á þessu öllu þá finnst mér við sýna fram á við höfum einhver gildi einhver mannleg gildi við viljum frekar standa vörðum heilsu fólks hérna og kannski þeirra sem standa höllum fæti hvað mest og erum tilbúin að fórna mjög miklu fyrir það og það þessi gildi sem við dregin fram er náttúrulega bara ákveðin jákvæðu punktur sem maður á síðan að reisa ef það einhverja sviðsmyndir í framtíðinni þá maður náttúrulega að hugsa að við erum búin að strýpa hlutina út frá þessu hins vegar erum við líka að sjá það að það sem er að gerast það passar ekki inn í margs konar sviðsmyndagerð sem við erum vön að gera og ég veit að í alls konar greiningatólum sem eru notuð hagfræðilegum greiningatólum þá eru hlutir að gera sem að eru það þverstæðukenndir eins og við erum bent á hérna með hérna, framboðar að minga og eftirspurnir að minga og það springir bara strax einhvern svona basic lögmál hagfræði 101 eins og fólk læri það en svo eru bara stærri hlutir mótsagnakenndir hlutir að gerast sem að hérna maður þarf bara að henda hérna aðeins fram núna og ég veit ekki hvernig við eigum að en það bara gaman að velta fyrir sér og draga inn í þetta heimurinn bæði að þjappast rosalega mikið saman en við erum líka að færast fjær hvert öðru sem sagt við erum komin í hluti eins og nálgunarbann og félags hérna sem sagt social félagsfjarlægð og eða hvað við köllum þetta en við erum líka mörguleita að dragast sem sagt að þjappast meira saman þjóðir eru að einangra sig flugferðir eru að falla niður alþjóðaviðskipti eru að minnka samt höfum við sjaldan fylgst jafn mikið með hvað umheimurinn er að gera og akkurat núna og ganga jafn mikið í takt og akkurat núna og þessi aðgerðar áttum stjórnvalda eins og hefur bent á svolítið byggð á mörgu sem hefur gert annars staðar í heiminum og meðan kannski bara fyrir nokkrum viku síðan þá vorum við bara að pæla í okkar nærumhverfi og heimurinn hefur svolítið mikið verið að þróast alltaf í þá átt en núna erum við einhvern veginn að pæla rosa mikið og gangi í takt sem veröld og maður veit ekki nákvæmlega hvernig það fer á sama tíma og það er verið að ógna til við stóra ríkjasambanda og Evrópusambandsins og fleira, maður veit ekki hvað kemur út úr þessum málum. Eitt sem er nákvæmlega líka að segja, vanandi þetta orð, fordæmaleysi, sem hefur mikið notað, það fellst svolítið í eðli þessa orðs að hlutur verður bara fordæmalaus einu sinni. Leiðu það búið að gera eitthvað einu sinni, þá verður hann ekkit fordæmalaus aftur.
og stórkostlegir hlutir, stórkostlegir í þessu tilfelli kannski á neikvæðan hátt eins og lokun landamæra, það að Bandaríkin loki á ferðir Evrópubúa inn til landsins þegar það gerist, maður hefði aldrei sér fyrir sér að það myndi gerast á friðartímum. Maður getur ímyndað sér að það eru öldurnar lægja og við kannski komumst yfir mesta hjallan með vírusinn, þá verði samt svona úrræði af því það búið að gera þetta einu sinni. Það búið að skýra hverja valdheimildunar eru og svo fram við, svo kannski erum við að fara að horfa á, maður veit ekkert hvernig það fer hann í Ameríku, en kannski erum við að fara að horfa á svona almennt meiri stemningu fyrir, eða svona bara áframhaldandi á þessu leiðinlega minnstri með lýðræðishallan, að kannski verði þetta bara einhvern norm, að þegar hérna, stór lýðræðisríki eins og Ameríka vilji ná einhverjum fastari tökum okkur á okkur málum, þá getur við loka landamærin, gert eitthvað svona mjög drastíska hluti. En almennt bara svona þess að fara að vera praktísku hlutina, maður bara fylgjast með hvað stóru fjölmiðlarnir og spekingarnir eru að spá varandi hvað getur breyst til frambúðar, maður fer bara í efnaðslega hluti, varandi viðskipti og fleira, þá erum við örugglega að horfa á hluti eins og netviðskipti er að fara að aukast, bara svona litlir praktíski hlutir eins og fólk er að fara að panta mat heim til sín, þarf að gera það í auknum mæli, við erum að taka stór stökk í svoleiðis atriðum og kannski er það bara komið til að vera, og fjarfundir og fjarvinna og alls konar svona minni trend sem eru samt, hafa mjög mikil áhrif á samfélagsgerð okkar. Kannski erum við ekki að fara alveg bara í gamla horfið þegar þessu er lokið. Ég held að, eins og þú segir, sko, óvissan og hlutin gerast svo hratt, það sem við töldum vera útilokað fyrir bara örfáum viku síðan, bara raunverulega raungerast núna. Og eins og við erum að ræða það þarf að fara strax í stóru málin, það þarf að verja reksturinn og mannauðinn, og bara tryggja það að starfsemin geti haldið áfram. Í beinu framhaldi og kannski samhliða þarf að tryggja náttúrulega að þessi áframhaldandi rekstrarhæfi. Það til dæmis engum greiði gerður að fá ómikið að lánum því að það þarf svo að þá borga þau stuttur seinna. Þannig að menn þurfa að geta séð í gegnum niður sveifluna að geta haldið áfram. Og þá þarf kannski líka að huga þessum við fáum kannski þarna myndu, við þurfum þá að huga að því hvernig eigum við að skipuleggja okkur og fá aðra með. Og þá þarf náttúrulega að horfa til sko, hvaða metnað hefur maður fyrir sína starfsemi sem stjórnandi, hvaða markmið setur maður, hvernig getur maður höfða til meðan annars þessara gilda, þannig að fólk vilji vera með mann í liði, þannig að það þarf að horfa það, það þarf að horfa hvernig neysluvenjur og þarfir og landslæðið að breytast, hvað viljum vera þekkt fyrir, hvað ætlum við að keppa, hvernig sköpum við virði og í ljósi þess hvað þetta er nú alltaf verða enn og aftur og alltaf flókið að þá er mikilvægt að skipuleggja sig vel og fara í gegnum rekstra módelið með skipulegum hætti þannig að það sé hægt að vinna markvist í að gera hlutina þannig árangur náist. Og það er svona atriðið eins og framkvæmd þjónustu. Við erum að sjá það að mörg fyrirtæki er að grípa boltan hratt núna, aðlaga sig mjög mikið og mæta þörfum og væntingum viðskiptavina. Netverslun, við sjáum það er augljóst. Við þurfum líka að horfa á skipulagið, mönnuna, hvernig náum við sem mestu út úr starfsfólkinu, hvernig getum við eflt mannauðin, hvernig getum við hjálpa honum að tala saman, það nú einu sinni bara fólki sem virkar allt hitt, það fólki sem virkar tæknina, hugmyndauðgi, tæknin ein og sér gerir ekki neitt, það þarf einhverja til að koma því í gang. Svo er það ferlarnir, það þarf að yfirfara allar ferla, tryggja það að þeir séu að virka vel frá byrjun til enda með skilvirkum hætti, snerpan skiptir máli, þeir sem bregðast hratt við verða fyrstir, þeir sem ná að lesa aðstæður, komast hratt upp, aðrir komast ekki upp. Tæknin, það þarf að nýta náttúrulega tæknina. Og þar erum við að sjá gríðarlega mikla breytingar, fjórðu innbyltinguna, mikið talað það. Þarna þarf að undirbúa sig vel, skilja hvað er á ferðinni og nýta þá tækni sem hægt er að grípa í og hvað er viðeigandi. Nú það þarf að hafa yfirsýna, það þarf að mæla og sjá, nýta gögnin og gögnin er það sem kannski skiptir meira og meira máli og oft er talað 2001. Aldar viðskiptamódelið eða rekstramódelið
að það gangi svolítið út á það að nýta tæknina, eiga sem minnst kannski sjálfur en tengjast öðrum, þetta ecosystem, þannig náist skalanleiki og snerpan og síðan náttúrulega áhættu stjórnum. Og við búum vel að því núna í almannavörnum að við kunnum á það. En fyrir öll fyrirtæki svo mikilvægt að undirbúa sig þarna og draga upp aðferðir fyrir fram, jafnvel æfingar, hvernig að bregðast við í krísu. Þannig að þetta er allt atriði sem menn þurfa að huga sem fyrst og horfa í gegnum niðursveifluna og lesa landslagið og bregðast við og taka á hlutum. Fyrir mér sko upp á svona framtíðina að gera er að hvort að til framtíðar að fyrirtæki og aðilar svona hugsi öðru sem varðandi hvernig tryggir sig í samningagerð. Því að þau þurfa einhvern veginn að örgulega draga og þann lærdóm af þessu öllu saman að þau þurfa kannski að vera með öðruvísi ákvæði í sínum viðskiptasamningum og lánasamningum og fleira. Þetta er svona eitthvað sem að... Ekki náttúrulega á efnaðarslífinu líka, viðskiptalífinu, ef að fólk vil bara tryggja sig í bak og fyrir gegn svona forsmásjór fyrirbærum, þá náttúrulega mun það kannski svona það munum margir hika við að skrifa undir samninga sem eru alveg tryggðir í bak og fyrir, þannig að það þessi blanda af einhvern veginn að vera óhrættur og áhættusækinn og að vera svona varkár sem að þarf í heilbrigðu efnahagslífi. En á sama hátt verðum við vinna saman. Verðum við vinna saman, sko. Og ég held að það sé svolítið núna, sko, að menn eru átt að segja á það að það er þetta samstarf. Og við verðum að hafa okkur svolítið sem heilt líka. Þetta er náttúrulega, menn þurfa að hugsa heildin, ekki bara sjálf að segja. En þó spurði, hver er heild? Er það íslenskir hagsmunir? Erum við hluti af okkar viðskiptalöndum, erum við að fara að halla okkur að norrænu samstarfi eins og þurftum svolítið að gera eftir hrun, eða reyndum að gera eftir hrun með takmörkuðum árangri við þetta. Er ótrúlega áhugavert hverjir standa saman, hverjir hafa sameiginlega hagsmuni þegar sko ríkið sest í þessu. Verður kannski bara mjög mikil gjá á milli Kína og Bandaríkjanna eftir þetta sem hefur áhrif á glóbal hagkerfið. Það er búið að vera svona ákveðið vopnahlíð þar á milli, sko, sterkt viðskiptasamband er svona ákveðin kuldi í pólitíkinni, er það að fara að hafa áhrif síðan á viðskiptin líka, sem að mun hafa mjög mikil áhrif á viðskipti lítils landsins og okkar, er Evrópusambandið að fara, kannski ekki liðast í sundur, ég held að þessi óþarf ekki að tala þannig, en er það svona að fara að vera þannig að við þurfum að halda áfram þessa strategíu og að halla okkur upp að öðrum aðlum í alþjóðasamstarfi í ríkara mæli, eins og hefur oft. En er það ekki svolítið svona eins og bara þessar aðstæður sem nú eru við, megum ekki standa þétt saman eða snúa bökum saman svona í orðsins fyrstu merkingu, en samstæður er mjög mikil. Jú. Og við erum að sjá samstöðu milli landa í ýmsum málum, en að sama tímur eru að loka landamæra. Það sem virðist vera og mjög jákvætt, annað var að þetta svona gildi, sko, sem að ég minnst ekki á það. Enn sem komir, þá virðist vera, svona í alla við okkar landi, virðist vera svona komið ljós að við trúum á vísindi, við trúum á vísindalegt samstarf og líka þess að efahyggju sem tengist vísindum, að taka ekki óþara áhættu og vísindi eru í eðli sínu alþjóðleg. Þar er þess að við erum að fylgja alþjóða heilbrigðisstofnuninni og fyrirmælum þar og vísindastarfi og ýmislegt sem er að koma, hérna rannsóknir sem eru gerðar hér á landi eru notaðar líka við að skoða framgang veirunar erlendis. Mér finnst þetta rosalega jákvætt af því þetta er alþjóðlegt samstarf og það verður nýju saman byggð á vísindum. En maður veit ekki eins og í Ameríku, ef maður skoðar einhverja miðla sem eru aðeins meira til hægri, þá er ekki mjög vísindalegar fyrirsagnir sem eru settar fram þar. Einmitt. Hvað með svona, kom aðeins inn og hann varandi bara neytendahegðuna, hegðun fólks. Nú er að vera svona stökkbreyting í notkun eða panta yfir netið, alls konar vörur til heimilanna. Eru aðra stökkbreytingar eiga sér stað sem munum breyta svona kannski neytendahegðun til lengri tíma? Hvað heldur þú Berðar? Sko, mér finnst það mjög áhugavert með netviðskiptin og netverslun af því að það voru hérna, það var grein hérna í minnri viðskiptablaðinu það sem hefur verið að benda á, sko, að þetta hafi ekki verið að ganga vel hingað til, sko, og þá voru ég að tala með heimsendar matvörur af því það voru mikla fjárfestingar í þessum bransa með hérna Heimkaup og Netto er búið að byggja upp mjög stórt kerfi. Svo var einn annar aðali sem að heldist úr lestinni í þessum bransa. Og svo gerist eitthvað svona og ég veit ekki hversu langa tíma það mun taka, en þetta lítur náttúrulega að vera
vera sigur strategían, sko, að geta og það spurning með stóru verslanirnar sem að bjóða raun ekki upp á þetta, hvort að þær, þetta hafi mikil áhrif á þær. En ég held að þetta sé ákveðin útgangspunktur fyrir svo margt annað. Ég myndi halda að þetta sé jákvætt fyrirbæri líka í stærra samhengi, varandi til dæmis umhverfismál og fleira, að fólk kaupi hluti gegnum netið. Það er bara er kannski ekki svo mikið vit í því að fólk sé að taka hérna klukktíma rúnt eftir vinnu, hver og einn, hver á sínum bíl í að kaupi matinn og kaupa einn sinn alls konar þjónustu. Ég held að svona ef maður stækkar þessa hugmynd á margt meira, þá sjáum við að mjög margt í okkar svona brjálaða samfélagi sem var eitt stærsta trend í fyrra, var kulnun á vinnumarkaði og fleira, sem allir eru út allt, og erum við kannski að sjá svona eftir hann dvala sem samfélagi fer í, að það eru ákveðin gæði fólkin það eru ákveðin gæði fólkin í ákveðum hluta samdráttar. Og það mun örugglega smitast út í einhver stærri neyslumynstur. Við sjáum stærstu einstöku verslun á Íslandi loka í morgun og sem er IKEA og hérna beina öllum viðskiptum á netið. Þetta er svona stóra breytingar eftir stað. Steinþór, viltu bæta einhverju við því? Það fólk munum er að læra mjög hratt. Við sjáum það til dæmis með hvernig fyrirtæki eru að eiga samskipti inn á við og við sína viðskiptavini. Menn eru að nota búnað eins og Teams meetings og með ágætis árangri. Við erum að sjá netverslunum blómstra, þannig að við dettum inn í nýtt svona reynslu tímabil og það mun svo móta okkur í framhaldi. Tækni, nýta gögn, nýta samstarf, því að við sjáum það til dæmis í þessum netviðskiptum að þeir snöggir til sem geta fara að vinna með öðrum líka. Þannig að ég held að það muni vera meira og meira, menn verði, þurfi ekki að vera með allt undir eigin belti, heldur eru hluti af keðju, sem er kannski aftur mótsögn, talandi það sem við vorum að ræða áðan að aðfunga keðjan er að brotna. En ég held að þetta ecosystem og netið og fjórða innbyltingin, þetta mun þróast með meiri hraða í ljósi þessara heimsveiru sem við erum að glíma við núna. Ég var búin að skrifa niður hérna setninguna sigur skísins og við merkingunni sko þetta cloud computing eða skýi sko að allar upplýsingar sitja reiðu þar sem að flest fyrirtæki eru sem komin út í en það fylgir því líka að þjálfa starfsfólk til að nota fjárfundabúnað og fleira og nota þessi og það er náttúrulega augljóst að þau sem hafa verið duglega innlega svona kultúr fyrir svona áföllin sem kom upp núna eru geta mörguleiti haldið áfram nánast í snurðu laust þó að fólk geti ekki mætt á fysiska vinnustað og þetta er sigur skísins að þessu leiti að við erum farin að treysta þessum búnaði og þetta er það sem var búið að spá að myndi gerast kannski næstu 5 eða 10 árum og getur bara verið að hraðast upp og gerast næstu 1-2 árum eitthvað svoleiðis. Og kannski sigur samstarfsins eins og Steinn voru að tala að það er mikilvægt að nýjir samstarfsleitir kom upp. Ég tók eftir auðlýsingu í morgun þar sem að keðja veitingastaði er búið að semja við leigubílafyrirtæki að senda matinn heim. Þannig að það kannski kom upp nýjir samstarfsleitir og svona breytast aðeins viðskiptahættir inn í framtíðinu. En við erum bara heldig komin á fínan stað. Það er ekki margar spurningar til að bregðast við á yfir netið. Þannig að ég held að ég vil bara þakka kærlega fyrir þennan fund og hérna þið sem að horfa á okkur, takk hérlega fyrir að taka þátt í þessu. Ég vona við svona svarað svo litla spurningum varandi það hverju á bregðast við í rekstrinum, hvernig er þetta nýta sér aðgerðu stjórnvalda og svona reyna aðeins að líti inn í framtíðan og sjá er heimurinn eitthvað að breytast verður annar heimur eftir COVID heldur en hann var fyrir COVID. Fyrir KPMG og dokkuna þakka ég hérlega fyrir fundin í dag.